Aba boda boda baakyera aha kitebe kya NRM omu disiturikiti ya Sheema okujaguza okurahira kwa Purezidenti Museveni kandi aba nibagira ngu bakaba baruhire omushoro, okuteganisibwa aba traffic hamwe n'obunyondo bwa bwira bwasheesha atyo yaabazahuura. Museveni, Museveni, Museveni narahira eriizooba. Kandi eki tukusiimira munonga Museveni itwe nk'aba boda boda ahabw'okuba boda boda nyowe ngitandikire obwire bwagyenda nkagitandika 99 obwire obwe ku waaba ohika ota omu tawuni noteekwa kuba noshora omushoro gwa buri izooba owa boda boda. Nyowe ninsiima Purezidenti Museveni ahabw'okuba kwiha naazaho 1986 omushaija ahindwire eihanga eri. Na munonga eki ndikusiimira Purezidenti Museveni, hakaba hariho okuturugunya kw'aba boda boda na munonga aha turafiki kwonka ekintu ekyo kigumire nikikyendeera. Amajuta baasize kugakyendeeza kandi twahurira twaganyirwamu nk'aba boda. Ekya kandi nitureeba entunguuka eriho neija omu maisho, za bizinesi ba MPs beitu bariyo nibakora ekintu ky'amaani omuri Sheema yaitu. Abeebembezi ba NRM omu disiturikiti egi eya Sheema Baagamba ahabw'enki buri omwe ashemereire kusiima Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Museveni, Museveni, reba dance yarahira eriizooba. Kureeba ngu ebirungi ebi oine waabirinda kandi waabyongyeraho. Tihariho omuntu ataine ebirungi kwonka okukwata byona ebi NRM waaza omu mashomero, omu by'entunguuka, waaza omu, reeba etauni yaitu ya Kabuhati omu myaka nka ikumi ehweire nainga 20 neeshusha ki hati eri eta? Motoka zishaagire Kampala. Nooreeba obutungi obu oreeba, torikubureeba kwonka abantu batungire. Ebyo bikiri aho, aba NRM omu disiturikiti ya Kanungu baajaguza okurahira kwa mukuru w'eihanga obwe bagumize ngu ebyaro ebyabaire birikubiha tibiri gye. Ebi baabigamba aha kwemuruka hamwe n'okukurutsya mukuru w'eihanga okurahira. Amazima ga Ruhanga nitureeba nkaitwe abakazi tugizire obugabe omu butware bwa purezidenti. Ahobwe turikugira ngu byeyongyere kwonka byatandikire. Haka PDM abantu nibagitunga, amaani abantu baguryiire. Okushemererwa, okuzina hamwe n'okweshongora kwakorwa aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Kanungu ahu Purezidenti Museveni yasingiire n'ebicweka 84 n'obutonyezi omunaana ahari igana. Buri omwe eriizooba omu Kanungu disiturikiti ashemereirwe Nikyo orikureeba abantu boona baine nibazina, baine buri omwe atairemu tishaati, Kanungu disiturikiti yoona baaba yero because twine nitujaguza tukwasikiine n'abarikworora eriizooba. Twaza omu disiturikiti ya Rukungiri obu mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni yaaba narahira, abatuura nabo baajaguza kandi baashabwa okugira enkwatanisa nungi. Aba baatambura na banda okwetooroora orurembo rwa Rukungiri nk'omuringo gw'amashemererwa. Okujaguza oku kwaba omu kishaayi kya Rukungiri Munisiparite. Ngu Abayudaaya n'Abafarisaayo, Abajapani n'Abachina bikome eriizooba. Ebyo n'eby'ebisanja ebyahweire, hati twatandika ekisanja kita? Kisya. So tukonsatratinge aha ntunguuka. Kandi omusingye gw'omwebembezi waitu n'oku aratuhabura, naagira ngu tuze aha ntunguuka y'amaka hamwe n'ebyaro. Tikwe? Eby'oburuuru bihweire, hati turimu nituza omu bwire obw'okukora. Nimbashaba ngu tukorere hamwe ahabw'oburungi bwa Rukungiri, ahabw'oburungi bwa Uganda, ahabw'oburungi bw'ekyanga kyaitu. Bo bamwe omu batuura baine ebi baagamba ngu kandi nibateekateeka ngu aha murundi ogu nihaza kubaho entunguuka y'amaani. Kandi nituhurira omu kisanja eki harikuza kukorerwamu ebintu birungi birayambe eihanga ryaitu ahabw'okuba Purezidenti Museveni nakunda abanya Uganda kandi akwataniise na General Muhoozi Kainerugaba yagira obuyinza bu yamuha buhango burikubaasa kutwara eihanga omu maisho. Mbwenu twine amatsiko g'okugira ngu eki ekisanja eki turikuza kuzamu kyaza kuba kirungi munonga ahabw'okuba kyaba kirungi omu Rukungiri twine opposition yoona tuza kukwatanisa n'abeebembezi baitu kushanga ngu twakora eby'entunguuka. Baitu tusiime na ba ministers na minisita waitu wa security Major General Jim Muhwezi. ou twine edakiika egi. Amakuru aga gashakwa Mike Atwakiire, Hweza Wilfred na Dan Basibye.